Hare Krishna, everyone. Now I will be reciting Gita Dhyana Shlokam, which are normally recited at the beginning of recitation of Bhagavad Gita. Om Parthaya Pratibodhitam Bhagavata Narayanena Swayam Vyasena Gratitam Purana Munina Madhye Mahabharatam Advaitamritavarshiniim Bhagavatim Ashtadashadhyayiniim Ambatvam Anusandadami Bhagavad Gite Bhavadveshinim Namostu te Vyasa Vishala Buddhe Fullaravindayata Patra Netra Yena Tvaya Bharata Taila Purnaha Prajwalito Jnanamaya Pradipaha Prapanna Parijataya Totra Vetraika Panaye Jnanamudraya Krishnaya Gitamritaduhe Namaha Sarvopanishado Gavaha Dogdha Gopalanandanaha Partho Vatsa Sudhir Bhokta Dugdam Gitamritam Mahat Vasudeva Sutam Devam Kamsa Chanuramardanam Devaki Paramanandam Krishnam Vande Jagadgurum Bhishmadronatata Jayadratajala Gandharanilotpala Shalyagrahavati Krupena Vahani Karnena Vela Kula Ashwathama Vikarna Ghora Makara Duryodhana Vartini Sottirna Khalu Pandavairananadi Kaivartaka Keshavaha Parasharya Vachas Sarojamamalam Gitarthagandhotkatam Nanakyanakakesaram Harikatha Sambodhana Bodhitam Loke Sajjana Shatpadaira Haraha Pepiyamanam Muda Bhuyat Bharata Pankajam Kalimala Pradvamsi na Shreyase Nukam Karoti Vachalam Pangum Langayate Girim Yat Krupa Tamaham Vande Paramananda Madhavam Yam Brahma Varunendra Rudra Marutaha Stunvanti Divyaistavaihi Vedai Sangapadakramopaniṣadaihi Gayanti Yam Samagaha Dhyanavasthita Tadgatena Manasa Pashyanti Yam Yoginaha Yasyantam na vidussura suragana Devaya tasmai namaha Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare.